mngani wami. Hey wena madala. Napfuka namuntlha nimpundzu. Ni ku loko ni pfuka ni huma ni ya xitaratweni. A loko ni fika laha ni vona munhu wa ku saseka i ntombi ya swinene. Ni ka munhu loyi ka sanyime kwini ku si ni swi tivi ya a ni maraku ya so a nyimile munhu wale a ni Ana maraka ku basa. swine ematsolo ya ku tseka hinkwaswo. Matolo matsena hey. Hanyile baba unjani? Yini wena wanye masiku. Wa swi vona sasungulile. Nyalo ya genga lechangane krimito ya genga nyalo la. Hayi kangeke ngitshela ngentombatane lebhasini inamaraku. Yini namaraku ya wathi amaraku? Amaraku lokuthi ihamba ithi Wa swi vona siyaduma intombatane icelini iduma. a ni hlaya swa ku duma ende swa ku nyima kahle. Wa swi vona a swi dumi. Mina shemina lang nje ngite ngikhala nje ngibona so. Urini? Ngiyakhala. I ncini bye? Narila. U rilela yini? Mfati lapha endlini. Uhambile mama. Uthange kabuye ngoba mina ngi-abuse. Awe Ngisithe nje ngithola ubhethe ngisakuphi abuse. Lebithi imali ngithi gcoka nje nami ngiphumile abuse. abuse le. Ani swi tivi swa ku u ta yi kuma kwini ya kala. Swi la vuya le Mozambique le. Hayi, awuyekele umkhohlisi. Ndoda, yekela kushaya mfati wakho. Ungambeki isandla utawubona. Antophila kamnandi. Ungamkhohlisi. Angakhohlisi. Mngani wami a no ku byela swa mehe a na swa yena mina swa mina. Phinza futhi. Ni ri mehe a loko u lava timpahla leti swi la vuya le. Timpahla kani kwamele ngithenge timpahla ukuthi swi-abuse ngiyigcokile. Utava ni matimba. Wa swi vona? Ngisakhamba ngakho. Ngathi uqinisile. Ngisakhamba abuse. Uthi ngine-abuse lo mfana. Uchaza ukuthi uyamhlukubeza phela nithi uyibeke ngesilungu uyamhlukubeza. Wathini ngesilungu ngoba wathi isiputukezi unokuthi isiputukezi. Akade Awuhlanga mngani wami. Ani swi tivi. Ni swi tivi le. Yayibona le. Yayibona.